Tsis. Txog Hmoob thiab Suav thiab Kaus Lim thiab, cov ntawd mas zoo ib yam. Txawv mas tsuas me los yog lwm hom neeg sab hnub poob no thiaj li txawv me ntsis xwb hos peb cov dub hau ces yeej tsis txawv li. Koj pom hnub peb mus da dej nram Wisconsin Dells na, muaj ib co hluas nkauj Suav da dej ze ze ntawd thiab. Kuv xav tias Hmoob no, kuv saib saib lawv kuv xav tias ntshe Hmoob no lawv tuaj qhov twg tuaj ne no. Cas ib ntsis lawv tham, lawv tham lus Suav xwb kuv mam paub tias ub pab ntawd yog Suav no na. Thaum paub tias pab ntawd Suav, pab ntawd tsis yog Hmoob. Koj ntas ob kab ko xwb ces nyaj tsis tsaus ntuj yom. Ntas tshuav ib pliag tag yom. Tag ces rov qab de dib lub, xawb dib, tsis yog de os, xawb xwb. Xawb seb puas muaj cov zoo de coj mus kaus rau piam thaj noj. Tag los? Tso tus yeej txias txias tawv tawv, ib pliag noj mas ntais cov no coj mus txog, muab cov no cub es muab cov ntawd xyaw tuaj saum toj kom sov thiaj zoo noj. Tseem nyob, nyob ob peb lub. Peb lub uas qhwv plaub es nag hmo kuv xaiv cia ntawd, puas tas kuv muab tev noj mas tawv tsis tawv zoo pob kws nyoos xwb. Twb tsis npaum pob kws nyoos thiab, zoo nkaus cov pob kws es laus laus es twb zoo cog no, tawv tawv tsis zoo noj. Ua tsis os. Ceeb loj mus kua na, pob kws ya plaws li os. Kab pob kws los? Me. Me xwb ntshai loj mus kua na. Kuv xav ntshe tug niag dab tsi khawm ntawm ko no. Niag ko xwb, niag ntshai cuag. Ntseeb mas koj kov tsis tau ko li os, ntseeb koj kov ces npawj no xwb na. Niag pob kws poob no npawj ces koj tog tog qeej tom ko ces kuv tso sa ntws khiav xwb. Ces ib pliag ces kuv mam rov qab tuaj khaws koj. Sab los? Kuv nqa rab me nyuam chav me me tod tuaj hlais xwb. Cas ib co koj muab tev liab qab, ib co koj yuav plhaub na. Tab sis cov me me aiv li ko, thaum koj muab cub tau tsis xav khaws li thiab os. Tiam sis koj muab tev no kuj zoo noj thiab muaj muaj ntsiav thiab. Thaum muaj plhaub koj mas xav khaws ua loj loj xwb, xav khaws ua loj loj pham xwb. Cov ko tsis mus ntais pob laus tas os. Cov ko coj mus ci xwb os. coj mus rau w nas. Nyob tim ub ces coj mus rau w nas. Nyob tim ub coj mus rau w nas es nqa pob tawb mus cuab ciaj ciaj coj yug. Muaj ob tug muv tab tom ua nkaus zib, ua muv ya nkaus zib, ua paj taub coj mus ua zib. Cov paj taub no ces zoo nkaus li cov uas hluas nkauj nyuam qhuav nto plaws hluas nkauj es nyuag kab nyuag muv tab tom nyiam nyiam ntsauv no na. Mus mas ib sib ya ib tug sib ya ib tug rau hauv, sib tw ntxais zib. Yog tias hluas nkauj thaum loj tiav nkauj kiag ces zoo nkaus li lub paj es muv nyiam nyiam ntsauv ces yog li no ntag. Thaum nto plaws hluas nkauj mas tus hluas nraug tuag los nyiam lawm, tab sis thaum ntxhib kiag ces pib ntsws li lub sab pem no, ntsws pem ces muv tsis ntsauv. Muv ya los lwm lwm xwb muv tsis ntsauv. Lub no los kuj muaj muv ntsauv thiab, muaj ib tug nyob hauv. Lub caij no muv sib tw tuaj ntsauv cov paj no kwv mus ua si. Lub no los muv tseem ntsauv kawg thiab, paj taub no muaj ob tug muv nyob hauv thiab. No mas tseem tshiab tshiab, tseem tshiab muv thiaj nyiam ntsauv. Ho zoo li lub tom no ces tu siab, ntsws, ntsws ces tu siab kab muv tsis ntsauv. Hnub no koj mus hauj lwm ib hnub puas sab? Sab los? No tsis muaj ntaub los? Es tsis muaj tus txiav ntaub los? Muaj mas, peb coob coob peb twb coj qeeb qeej xwb, sib ua lais tas li xwb. Tsis sib huam tab sis ua lais xwb. Koj tag no ces koj mus ua txhib twg twg tau ntej twg mus ua txhib xwb. Sib tw mus ua txhib. Tsob ntawm ko zoo li lub twg los lub loj, lub twg los lub zoo ntais li yog tsob ko na. Yog zoo li tsob ko txhua txhua tsob mas tau pob kws ntau. Nej ua lais xwb ces nws tsis tau so. Ua yus, yuav nkag qhov ntswg xwb. Txias hnub mas 38, 30 pob xwb twb tau mus so, hnub no 40 tawm pob twb tsis tau mus so. 40 tawm pob twb tsis tau mus so. Es nej twb tias ob tug txiav ntaub ne. Tsob ko ces lub tom ko muab ntais, muab tsob ko txiav kiag pov tseg xwb. Tsis tseg li os. Tsob ntawm koj qub qab ne, cov tsob ko koj tsis muab txiav pov tseg, puas muaj pob kws na? Muab cov ko txiav kom tas, tseg tsob uas muaj pob kws xwb na. Tseg tsob muaj pob kws xwb thiaj li. Hmo no wb ntais ob kab xwb ntshe lub kawm twb tsis puv kawm thiab. Ntais ob kab xwb ntshe twb tsis puv kawm. Yog koj rov qab los rau tom cov qub no mas tej yuav puv kawm. Xyoo no wb cov pob kws tsis zoo es wb thiaj tsis tau pob kws noj. Tej tsob nws muab luaj no ces twb tsis zoo. Txiav pov tseg ntau. Twb tias cuab qoos kawg kom xyoo no pob kws mas ua pob du dam no. Twb tsis muaj pob li thiab, pob kws me li me. Cov pob kws no yog cog tej qho tseem tseem av es kws zoo mas ub, noj tiag yom. Tsob twg los luaj nkaus luaj nkaus caj npab xwb mas lub poj niam thav kiag, muab tev kiag twb daj rhuv xwb. Lub twg los ntsiav hlaws hlo, lub twg los ntsiav hlaws hlo xwb mas. Noj tsis muaj pes tsawg lub xwb pov khawv kiag lawm. Ho zoo li ib co no xwb ces noj tas tej niag phiab los ntshe tsis pov khawv. Qhov me aiv dhau na. Me quav num dhau na. Es cov loj nteev tsawg tsawg xwb ne. Xav no cov lub loj es lub twg los loj ib yam, lub loj xwm lub, lub ntsiav hlaws xwm lub mas thiaj li os. Koj muab cub kiag tau es koj muab npo kiag los rau tej lub tais, tej lub phaj los yog tej lub phiab yas loj tsawv es tau ib phiab daj rhuv. Koj muab thaij duab kiag tau tib phiab daj rhuv koj muab tso Facebook, lawv pom koj cov pob kws tias, ua, cov pob kws no ntxim qab tshaj plaws yom. Tus twg ne? Tais, tais xyoo tas los kuv tso. Koj ho tso ib tais rau Facebook los? Yog tais hmo ib koj nqa los qhia kuv los? Lawv twb pom ntag. Zoo no na, tsis muaj dab tsi lwm li na. Thaum no ces twb tsis muaj mus los ntsauv ne. Thaum no ces tu siab.